Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to AZ Education Center. Ken asó, brother and friends, pupils, zará asó beggún bála asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Hás gorí onorár dua borhote. Toi aññí becá becí cúkuriya gorí, añár ceneloré onorá sabskraib goijjó, sóor, laik goró, céar goró, toi yíanolla becá becí cúkuriya. Tóile eénlla aró báiyain zodi hé táigiyoi dóile onorár bondú bandób ítararé céar goríba, ítararé dahái diba. Ar hotá bicí nobaraiyum, onorálla bicí laf óibo, essebók ibá sailé. So let get started. Sentence Englishor could, would, may, iín loiyóre ki goijjúm? Onoráre sentence ókkol diyum. Tóile iín loiyóre keéngoríyóre cót cót házar házar banai fare dé, iínoré añára saiyúm. Would, could, may. Would hoóde bóut kiyé nozaníbo dé asé, will eén hoóde ótolla. WOULD, would. COULD, could. MAY, may. So, añára saiyúm, would you please give me your pen? Would you please give me your pen? Mehérbani gorí tuáñr holommuá di faribá né? Dóiya goríyoré tuáñr holommuá dibá, eén hoiyé diya. Dóiya gorí tuáñr holommuá dibá. Would you give me please your pen? Tóile eén hoilé faribá, would you please give me your pen? No problem. Next, would you please turn off the light? Would you please turn off the light? Eén hoilé faribá, would you turn off the light, please? Eén hoiléyo please oré fisóttu loi zaileyó faribá. Would you please turn off the light? Tóile keén hoódde, mehérbani gorí, mehérbani goríyoré battiyúa bondó goríba, battiyúa bondó goríba né? Tóile mehérbani gorí battiyúa bondó goríba né? Tóile dóiya goríyoré battiyúa bondó gorí faribá né? Tóile añára eilla tar bóut kissú hoi faijjúm. Would you please give me, would you please give me a book? Would you please give me a pencil? Eén hoilé faribá, no problem. Would you please turn off the light hoiyé dé zagar mazé, would you please turn on the light? Eén hoilé faribá, mehérbani goríyoré laittuá zali di faribá né? Tóile saiyúm dé, may I help you? May I help you, please? May I help you, please? Aññí ki tuáñre sáaijjo gorí faijjúm né? Aññí tuáñre sáaijjo gorí, modot gorí faijjúm né? May I help you, please? Aññí dóiya goríyoré tuáñre modot gorí faijjúm né? Okay. May I have your attention, please? May I have your attention, please? Tóile keén hoódde hoilé, aññí zodi ekká gorí ki gorí dóile, aññí zodi ki ekká gorí ki didde, nozor di. May I have your attention, please? Aññí zodi ekká gorí ki di, nozor di. Could you please open the door? Could you please open the door? Mehérbani gorí, dóiya gorí, tuñí ki gorí faribá né? Dorozagán kúli di faribá? Faribá né? Tuñí dóiya gorí dorozagán kúli di faribá né? Okay, next. Could you please send the message? Could you please send the message? Mehérbani gorí tuñí ki gorí faribá né? Message fathái faribá né? Message cán fathái faribá né? Mehérbani gorí message cán fathái faribá né? Okay, saiyúm añára. Aró saiyúm, could you please send the message? Yíanor fore, could you please tell the truth? Could you please tell the truth? Dóiya goríyoré sótti hotá, sóiyi hotá hoói faribá né? Dóiya goríyoré sótti hotá hoói faribá né? Could you please write an application? Could you please write an application? Mehérbani goríyoré tuñí ekkán dorhásto lekí faribá né? Meherbani gorí ekkán dorhásto lekí faribá né? Could you please write an application? Meherbani gorí ekkán dorhásto lekí faribá né? Could you please read the book? Could you please read the book? Doya goríyoré boóiwa forí faribá né? Doya goríyoré boóiwa forí faribá né? Tóile báiyain ókkol, eilla noya noya zudi ke sentence ókkol Englishor mazé hotábattára keéngorí hoiyúm dé, dhorollá bóli, córmollá bóli nofarí, é báiyain íine añár channeloré subscribe gorí rakíba, ar bell iconoré sibi rakíba, comment goríba, hoilla diya foré dé éilla goríyoré di farifán. Hás gorí onorá aññí bicí bicí cúkuriya gorír. Aziya aññí uggúa sailé saitó mon nohó dé éilla uggúa manúicor channeloré subscribe goijjó dé yiánoré becá bicí cúkuriya. Aró aññí onoráre eilla kissú basic levelor student ókkolóre didde eilla zinícoré onorá yó saádde yiánor mazé aññí onoráre bicí bicí cúkuriya gorír. Aró onorá like goródde yiánor mazé aññí aró bicí cúkuriya gorír. Tóile onollá bóli onorá ze eggúa báiye añár channeloré subscribe nógoró dé asó, ítara yó asté asté gorédde éilla dekír. Tóile eilla mozar mozar zudi ke video zudi ke update goittó hoó dé óile, incáalla aññí goráte táikkúm. Eçé honó tiañ diya noforibó, share goríte, eilla like goríte, comment goitté, eilla uggúa video toiyar goitté bicí hoctho zagói, nizor personal has loiyó, nizor feçollá yó gorá foré. Iín óilde feçor baáire zibá néki bañcór fúñza uggúa hañdót loiyóre laçí uggúa dóre dé. Aññí yá e video eçé update gorí dé ibá kiyán hoódde óile uggúa laçí dóri bañc ané dé murát zaiyóre e video update gorí dé ibá óilde onor uggúa muráttu bañcór fúñza hañdót loi dé ibá óigiyoi uggúa laçí dóri zibá aiyé, e onor video update goijjé dé ibá yó, eilla alada uggúa laçí asé dé laçí. Tóile hás gorí.